Бұл не? Сеніңше бұл? Жасырылған қазына. Бұл өте тығыз сиқырлы кристалл. Меніңше Сидериядағы солтүстік шұғыласын бөлетін осы сияқты. Ядро жанып тұрған кезде ол қатты жарқырап, кристалдың түсін жасырып тұрған. Мүмкін космикс күштермен тауды жағалатын шығармыз. Сонда ол Сидерияны жарықтандыра алады. Сәті түсетін шығар. Кристалл космикс күшіне шыдауы тиіс. Алға, біз космиксін жұлдызды жағамыз. Сиқырлы күштерге иегіне. Жарқыраймыз, аспанда самғаймыз.